Abwo ndaisi, beka enamba eye ase esimi yao, inwe abasaki baito baike asore na kobeka oroboti orwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omobaso omuya bwe rituko ria Jumapili, chitariki emerongo ebere na isato chi'omotienyi o gatano na kabere, omwaka noyo bwe chilifu ibere na merongo ebere na isato, Mwanche omorigererie nkwegena buna rituko riao ndigendererete koba ritoereru kegima, naende nogendererete kwegokia ase okobwatia emeroberio yonsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii. Namanga agendererete gokorekana ime y'ense ya Kenya ekero bono yabeire ewiki entambe kegima, ekero togochia gochaka ewiki ende enyia chingaki bono abarai korwa ase eserekari bagendererete koboria obotoereru koenekigwa ime y'ense ya Kenya Nekero abarai bande bagendererete koboria omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto okobaikeraneria chiira chiria abete gakoriera abanainchi ase chinsemo ao ao. Ase ekaunti ya Kisii nigo omo MCA bw'ewodi gose ekaunti ya Nyamira nigo omo MCA bw'ewodi ya Rigoma Nyambega Gisesa bakobwatanana nomo MCA bw'ewodi ya Gachuba Henry Obwaya Bagendererete koraa omoroberio bw'okoe gose bw'okoenanwa kw'amariogo ase enyagetari ya keroka, buna enchera eyemo y'ogochia gokinia obokoreri ase enyagetari eyio. Igo nomoroberio ogendererete ase ensemo eyio ekero bagendererete koyoraa kegima, ekero omoriki oito Mildred Momanyi abegete ekambi ororo ache gotomanyia naki emeroberio eragenderere ase ensemo eyio. Mwanche omorigeri ne chinsa isano na ibere chia bono mobaso, Ngokwarigania ase emesa y'amayia, erio nkomanye buna narayia nakwariganeirie ase enchera ere y'obweng'e. Nyora buna ase ensemo ya Facebook nabo okogenderera gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, ase omotandao Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News erio togenderere gosanga naboigo kwemanyia amange. Erieta riane Evelyn Osero, tokobwaterana nere Joshua Uta koenekia buna chipicha neriogi chiagoikeire, kaba naintwe goika omoerio. Mwanche omorere ngokwarigani monto yachaka ase enchera enchera y'obweng'e agwo ase omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto, omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi egati y'abarai bande korwa ase eserekari ya Kenya Kwanza Baikerana ase omosangererekano bw'amasabo ase ensemo ya Mwatunge, egotoka ase ebunge ya Mwatata ime y'ekaunti ya Taita Taveta. Nomosangererekano ogendererete agwo ase abarai ao ao bagendererete kobwatoka amagani abo gochia ase omorai bw'ense na kogania mono okobwaterana erio koenekia amagenderero ime y'ense ya Kenya ne chingaki boigo Egati y'abarai bagendererete kogekeria ensemo eria ekwamereria eserekari ya Azimio la Umoja One Kenya ase babaganirie koba abatoereru na koenana chingaki chinyororo gochia ase eserekari naboigo gokonya ase ogoikeranigwa kw'omorembe ase abakenya bonsi. Ya kwamba akifanikiwa atarudi na tunaona ya kwamba yeye ni introduce. Uh, hii ni interfaith service, tuna Islam, tuna Kristo, lakini ita introduce tu. Kwa hivyo tuna sub county hii ambayo tunafanyia hii ibada ambayo ni watatu, ningeomba wale. Mwanche omorigereria oino omosangererekano bw'amasabo ogendererete ase ensemo ya Taita Taveta, ntogenderere gokobwateria erio gokomanya naki abaraya babere bagoikerana babeire bagokwana. Togotigana nayo nigo omoteneneri bw'obokoreri bw'eserekari Felix Koskei arure egekuro gochia ase abaibori anene ime ekaunti ya Marsabit baria batari koira abana babo ase chisukuru na goteba buna nigo barachi kobwatwa na koimokerigwa egetambokero egetindi. Gokwana ase ensemo ya Laisamis ime y'ekaunti eyio, nigo aboririe ensemo y'oborendi kobwaterana ase okoenekia buna abana bonsi korwa ase ensemo eyio babeire bakoirwa ase esukuru, ase keria ateire buna nenchera eyemo y'okobakonya kobarosia koba ab'engencho ase amatuko are bosio. Nigo boigo abeire gakwegerera esemi ase omwana omonyaroka, Na goteba buna nigo bagochia kobwaterana, gose nigo agochia koraa ase emeroberio y'obwagachi bw'esukuru y'oboraro y'abanyaroka ya Kagi, buna enchera eyemo y'okoenekia abana abanyaroka bachiire ase chisukuru, naboigo gokeyia obosaria obwabere bokoenekigwa ase chinsemo echio mono amarito agenkio ase abana abanyaroka, ayio akobairera barabwo gotiga chisukuru kibarabake. Nyinyi mnakataza watoto waende shule, vijana sana sana hawaendi shule. Ukifika shuleni ECD grade 1 unapata wasichana wengi kuliko vijana. Vijana wameenda wapi? Nasikia nyinyi mnapeleka vijana waende wachunge mbuzi, wachunge ngamia, ati wawe warani. Nchi hii haiwezi endelea kama hatuna watu wale wamesoma. So mi nataka nyinyi mupeleke vijana na wasichana wapi? Shuleni. Na tena kisheria ni hatia ukiwacha mtoto nyumbani, na ndio county commissioner, unajua kwamba watoto wa shule ile imetimia, lazima waende shule. Toa amri kwa kila assistant chief, chief, ACC, DCC, wazee wa mitaa wahakikisha kwamba watoto wale wametimia waende shule, waende shuleni. Mtu akikataza mtoto muweke ndani, kwa sababu nyinyi Nyinyi tunataka nyinyi muwe matajiri kesho. Tunataka watoto wenu wakuje na helikopta hapa. Tunataka watoto wengi waajiriwe kazi, na hawezekani kama watoto hawaendi shule. So tutibu hiyo shida saa hii, alafu tukienda hapo siku ya usoni, tuko na watu wengi hapa wanatembea na mabrado ma, mahelikopta na magari tofauti tofauti. Muhakikishe kwamba wasichana wameenda shule. Na gokwanera igoro y'oborendi ase ekaunti eyio ya Marsabit, nigo omoriki omonene ase wizara y'oborendi bwa ime Raymond Omollo abeire gakoenekia buna eserekari negendererete kobeka oborendi boisaine anene ase ogotoma abanyanyimbo baisaine gochia ase ensemo eyio koenekeria abamenyi b'ensemo eyio oborendi oboting'u. Jambo la kwanza ni kuhusu mambo ya usalama, na Deputy Governor umeongelea mambo ya NPR. Nikirudi Nairobi tutakaa na wakuu wa polisi ili within the next one month we bring adequate number of NPRs. Jambo la pili ni mambo ya administrative units. Kuna Kor sub county na Karare division zenye zilikuwa gazetted last year. Kwa wakati huu kama wizara tumeanza mpango ya kuoperationalize the administrative units, and kwa hii financial year we have operationalized 2 sub-county units in the country. Now across the country we have close to 30 units that are supposed to be operationalized. Kor sub-county ni moja wao. So yangu ni kuhakikishia hiyo mpango inaendelea, and within the next 3 months we will be able to operationalize the sub-county. Alafu tutafanya mzunguko juu nchi ni kubwa, turudie division. Omorugi bw'omo Prime Cabinet Secretary Tessie Mudavadi nigo agokeire egetambokero ki'abaobisa b'oborendi ase obosimeka emete gokwana chingaki ekeranete ase ogochakigwa kw'omoroberi oyio omanyekanete buna Ushiriki Wema Tree Restoration ase esukuru y'amaigerio y'abanyanyimbo ya Embakasi ime y'omochie o Nairobi. Tessie nigo aboririe abananchi Kwenekia buna ngwesokia bare na gosimeka emete ase obonge, buna enchera eyemo y'okorenda obochenu, korende ebinto bitoetanaine, naboigo ase obuya bwa mambia ime y'ense ya Kenya. Ne chingaki boigo abanyanyimbo baborigwe kogendereria omoroberi oyo iga, naende negosegeta nonye chiamate gosimeka emete ase obonge chingaki bare ase chinga chiabo. Planting trees may seem like a small act, but its implications are profound. It is an investment in our environment, in our health, and in future and in the future of our nation. Not only does tree planting combat climate change, but it also creates green spaces, enhances biodiversity, as I have said, and fosters a sense of community and shared responsibility. In order to meet our target of 10%, 30% tree cover in 10 years, then we must grow what we have planted. It goes beyond where we are. It spreads to where we are coming from. Every officer, each individual, has a target of at least 300 trees in 10 years. I wish to call on all other police officers, wherever they are, even when you go to your home area, ukienda huko Gishagi, please make sure you also bring in the communities in whatever other community service you are going to undertake. Togotigana nayo nigo omochumbe w'ebunge ya Molo Kimani Kuria abeire gakomochia abaraikorwa ase ensemire kwamireria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya ase ogora ogosariwa kwenibo y'Abakenya okwana chingaki echio Kuria nigo atebie buna abarai bonsi abo bakora ogosariwa kwenibo nigo babwenerete kobekwa biara na koimokerwa egetambukero kebwenerete koreng'ana nerichiko ase amamocho yogosaria enibo y'Abakenya na koena na chingaki chingong'u gochia ase eserikali ase ogoikerania emeroberio ya magendero. Nigo nonya nabo abeire gakomochia omorai bwa ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga na komoteba koba omosaria na igo takonyora ibaga rinde rionsi ase serikali. Kuna relationship gani na cost of living na bei ya vitu na kung'oa barabara ya expressway ambayo imetengenezwa na pesa ya umma? Kuna relationship yoyote? Lakini huyu ni mtu ambaye kwa maisha yake yote hajulikani kwa jambo lingine lolote ijapokuwa uharibifu. 2007 nyinyi watu wa Molo mnakumbuka mahali tulitoka. Mnakumbuka ama mkumbuki? Si yeye alikuwa anatafutiwa uongozi, ikakuwa damu imwagike ndio apate kuongoza. 2017 akatusumbua vivyo hivyo. Tunajaribu kumwambia tafadhali, Raila, tumekujua, you have not surprised us, you are the destroyer in chief. Na wewe kama unafikiria utawahi kuwa commander in chief, the best you will ever be in this country is a destroyer in chief. Na mimi naungana na hawa wanasiasa wengine wote ambao wanasema hakuna mtoto wa mgongo na watumbu, vile tunasema utile wana na wake. Vile wahalifu huwa wanafanyiwa, wanashikwa, wanawekwa ndani, wanaanzishiwa mashtaka. Hata huyu Raila Odinga ashikwe, apelekwe ndani, aanzishiwe mashtaka ya kuharibu mali ya umma. Eya matemo korwa ase kaunti ya Migori nigo erebirero kobwatikana nogoitwa kw'omosae bwa emiaka 19 asikeri agotebekana buna nigo arasetwe risasi n'abanyanyimbo chingaki chia maandamano nigo bamochirie serikali nabo igo abanyanyimbo ase ogotumeka chinguru chia igoro na koimokia egetamukero ase amagoko abo ase ogoita gose korasa abanto goika gokwa ribaga ria okoimokia egetamukero keri kebwenerete koreng'ana nerichiko. Nabono nigo baganirie eserikali enene kobwaterana na eserikali ya kaunti ya Migori koira ribaga ria emeroberi yonsi yokomoenia omosa oyo ase nonya nabo baterire na nigo nere ore nkogosemeria ase eamate egekogera nere mama mwabo bweka abwate. Kijana alipigwa bunduki na askari. Sasa sisi kama watu wa eneo wa hiki kijiji tulikuwa tunashangaa kwa yule mtoto ambapo alienda tu kutafuta, kwa sababu hakuwa kwenye maandamano. Yeye ndiye anachunga huyu mama, yeye ndiye ako na huyu mama, na yeye ndiye alikuwa kila kitu. Sasa huyu kijana alienda kutafuta jinsi huwa anatafuta kwenye jua kali. Aliporudi, kama narudi, mapolisi wakutana na yeye na wakaanza kumkimbiza na kumpiga bunduki. Sasa kwa hivyo tunaomba serikali kwa hii serikali isikuwe serikali ambayo inanyanyasa watu wake. Sababu niseme hata kama mtu alikuwa anataka haki yake, mbona apigwe risasi? Polisi ni wafanyikazi wa serikali, si vizuri waanze kuua watu kiolela. Tumeshangaa sana. Tunaomba serikali pamoja na serikali kuu pamoja na ya county wafanye jukumu ya hii mazishi ili dada yetu apate haki yake, kwa sababu ni mjane, hana mume wake, amesumbuka na watoto wake tangu 2011 mpaka sasa bado unapata ya kwamba eti mtoto anachukuliwa tu kiovyo ovyo hivyo. Tumeshangaa sana sisi kama familia, hata tuko na huzuni sana na hii serikali ya William Ruto. Wanaua tu watu ovyo ovyo, hata watoto wametoka wanaenda kutafuta, wanaua watoto bila makosa. Sasa tujui hii serikali inatupeleka wapi katika hili boma. Hao, huyu mama mume wake alikufa kitambo, amekaa na watoto wake, amesumbuana mpaka watoto wakafika mahali wamefika. Sasa ikafika wakati mtoto asaidie mamake, na unapata kama polisi wanaua watoto ovyo ovyo. Omoerio bw'amaya chinsa isano na ibere ase enchera ere y'obweng'e korende namange togenderete gokobwateria aye naende nache gokomanya ase enchera y'obweng'e ekero chirarage chinsa ikomi. Mbuya mono ase ogochora koba nainche ekero nkoinyore buna ase emeroberi yonsi nabo okogenderera gotonyora ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, ase omotandao Twitter at Ndizi TV News, erio togenderere gosanga naboigo kwemanyia amange. Erieta riane Evelyn Osero, twabwaterana nere Joshua Outa ase ensemo ye chibicha na eriogi, ekero ngokoganeria oborigereria bore obuya, naboigo omobaso ore omotoereru. Ndizi TV.